wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning December shata, praw 5 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai shi Maren Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Myitkyina Mungra Kawng Lawk hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, laknak kaba gap dat ai, si wa hkrat ai majaw, dum nta langai hten za hkrum ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. December praw 4 ya yuptung ten hta bawm hkrat kapaw ai rai nna, hpaw mi langai kan kaw bawm hkyep hkra mat ai lam nga ai hpe myi chyaw mu ai mare masha langai tsun ai. Dai kaw nga nta masha ni gaw, nta madu ni gaw hpa n byin ai da, n hkra nta makau na, dinggai wa gaw kan kaw hkra mat ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw laknak kaba mare kata de gap bang ai gaw mare masha ni hpe masat shingte tawn nna gap ai zawn byin taw ai nga mare masha langai tsun ai. Myitkyina muklum kata Myen Hpyen Gumshem Dap gaw mung mare masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam, sanat kapaw ai lam ni jahkring hkring galaw ai re nga nna ginra masha ni tsun shana wa ai hpe shi sawk abawk shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw December praw 4 ya shana maga, laknak kaba darung bawm ni hte nsim nsa gap nga ai majaw, Manmaw ginra kata nga mung mare masha ni a dum nta law law hten za ma nna masha si hkala ai lam ni mung nga ai re hte, gade ram si hkala hkrum nga ai hpe chup hkrak n chye lu shi matut sagawn nga ding yang re. Myen Hpyen Gumshem Dap gap ai laknak kaba hte darung bawm a majaw Manmaw deng masum na gat seng hte dum nta ni wan hkru hten za ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gap dat ai laknak kaba Manmaw mare kata kaw wa hkrat kapaw ai lam law wa ai re. Manmaw kata na mung shawa nkau hpyen koi yen na matu mung hkrun lam yawng hpe Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hkum pat da ai majaw n lu le chyat rawng nga ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Dingda Ginwang Ginjaw, Namhpaka Ginwang, masat, masat dap dung, Wunzup Gawknu kaw, December 5 ya shani, hkying 10 AM ten hta, PF ga shaka la, ut hkam la hpawng galaw ai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta Namhpaka Ginwang tingnyang up du kaba Urano kawn, PP shingnan hpung shang salang ni hpe ut jaw ya ai rai nna, Namhpaka Ginwang shingtau tingnyang up salang kaba Zuhkung Dila kawn n-gun jaw tsatsam mungga shaga ai re. Namhpaka Ginwang kata na PP hpung shang salang marai 47 tup, hpung shang salang majing PF hkam la sai lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ga shaka la ut hkam la hpawng hta magam dap, makan dap na salang ni, nawku hpung woi sara ni, amyu shayi komiti ni, mung mare masha ni yawng latsa jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinli Namhpaka muklum kaw December praw 5 ya shani hkying 10 manit 30 ten, masat yan 3 Sammung Ginwang Lisu Chyum Jawng yu hpawng hpe Namhpaka muklum Lisu nawku jawng kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Jawng yu hpawng hta, Chyum hpaji hpe masum ning tup sharin hkam la ngut sai jawng ma yawng, marai 13 hpe jawng yu lamat shagrau ai re. Jawng yu lamat hpe Myitkyina Ginwang Lisu nawku jawng na, Sau Wu kaw nna jawng yu lamat hpe shagrau shalai jaw ai rai nna, Sara Jang Mono kaw nna mung, jawng yu sai jawng ma ni hpe shatsam n-gun jaw mungga shaga ai re hte, Rewen Yang Sa kaw nna, Karai mungga hte n-gun jaw ai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta jawng ma ni, kanu kawa ni, mare na mung shawa ni hte Lisu hpung woi sara ni yawng latsa jan sa du shang lawm ai hte galaw ngut la lu sai lam shi sawk aje shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.